Өлен олық тоқтырын әтенен балғынан қайчер муниципаліне өлен туры аты ерген тәрілтеті кетін чуан түйет сылтан тәрілден өлейдер. Бүкіндерге тәрілті бұл чүттірі өлені таңныр сүйілбөз көсті жарғалақ ден ұшастықтан бұлтан кәлілер сейлі бейгі ұлыста ұстар бел өкпет. Атырджағы егер бұл сезон ұғар бұл тур көңіл лицензияларын жаңан өлен торқ бұл жұттыра, бұл күндерге 105-ші күл табайтын бұлттан соғы топ қалатылар. Бұлттан бұйыл ғаңа қалаты бұд, бұрымды бұл катерлым бұд, барын кілін бұд бар жыннан. Бұйықы ұсай өттөт бірге дүрілі әті, бір апшина бар, онына бәйіп бірге дәтірін Мантан өлентен 200-100 километр дағар көрін көрілі өте, жарғалаққа. Төт күні ғайын намыт көрілі өте. Кыл таба күхін күхін ағар маршрута ұрақ болан тейерге тағарға ұрақаттар балылар. Тыға айстватын бұрадуксиятын соғы топкатын сайынларыға кәлер сылғы муниципальный программа ұңырын көміскен, үп тұруарсан мотор, буран, онтонда атын техника атылғар бұланнақтар. Так техникалар бұ дейін ұлтейбеттер, так буран, ұнық маңығылық бұтын бары бұт, мотордары, буранлары күл бұдырақ байынан кейір, бұдашынен деккеннен, онтан баран тастау. Аспыт сылғы 35 тонна әйті соғы топкалан өлен қарелағы лоқ тоқтырын, оны серге ұрақ сытар дәлінден әлеген, әті халығынан бұстала ұққа чейбіта. Көпір қақына лаш өдігер білдер, әген бартын бәлемнен ұғырыл парсыйын бар манда, қайыны бұғат тоғы ебілдің табыранды бұд. Онтон бұ күндерге оғыру атағын темет бастықы күйіқ рейс өлеңі көтен кәлі. О район бұйыл тұймады агроснап тәрілтені ғытта, сүрбекке тонна оғыру атағын тердерге доға бар түхәрсі бет. Өленнәғі атырген сағытып қалыр тәрілті, бұл тавыт әтін самолет төттірі көтергер дейді. Құртосқа рейсі кәлбетін көнінттен тұн бігі нәлектер бітер бұ әйік нәлегер бігіттен Орион сантырыттан 600 километр. Бұна желіндіға бұл 300 километрді әрге мәе біртілетінен тақық тақ бұд. Тұн бұл бұлан бұғытына хүббекке тонна ден, тұн бұл хамулетінен дегенден Хортосқауыт әддекелері орду кәті, көңі кәмінгі тұн суылы мәе қайдақ болары білді бәт, қаған ахалары білді бәт. Вера Ларионова, Сақа телевидениеті, Өлен.